Suav Vaj tus tso nrau txog Thoj tus na. Nti lawm na peb. Nrau xwb xwb na. Nrau xwb na. Rau me ntsis na. Khwv kiag lauj. Khwv zoo tiag tiag li na. Lawv sib tuav tes ntoo ntws xwb na, tus no tau nqa kev kub na. Tsis dog dig li na. Txawj tas zog li. Sab kub sab xis no mas yog ib sab kub muaj nqis kiag na. Zoo tiag tiag li na, txawj tiag tiag li. Tseem muaj tus khuv xim thiab na. Tsis dog dig kiag na. Txawj npaum li no na, leej twg nyiam los yeej tso tab sis nqi yeej hnyav lawm na. Txawj hom no lawm. Nqa plaub kub lias no na tus nyuj no na. Peb mus saib tus dub na. Tus dub no na. Nyuj ej lawm ces rau lawm ces tus tawm. Tus los muaj ces yog tus no yeej raug ze heev lawm, tos tus no ntau, tag tus no raug tib qho ntawd, raug tiag, tus qhov kub qhov khwv ntawd ntag. Tsis pom lub qhov li na pab yog na. Txib xais raug ntawm tus kub ntawm qhov chaw caw ntawd na. Thaj tsam ntawm qhov chaw caw no na, qhov raug. Tab ntshe lub qhov nyob sab tod tuaj na. Yeej zoo nraug kawg thiab na tus no, kuj zoo kawg lawm thiab. Yeej yog ib tug nyuj nrov kawg lawm thiab tab sis mas muab tso nrau tus no kuj nrau tsis laib thiab na. Tsis ua cas na, tso kwv npej kwv npej tij, kwv tij kwv npawg xwb na.